Ayan. Ayan, puro sakura. Sakura tree. Ayan. Puro ano na ng flowers. Ayan. Dun, ah. So, ito pa yung dinadayo. Sakura flowers lang. Diba? Anong tawag sa park na to? Sa Takada. Takada Park. Takada Park. Sakura Park. Nana. Sakura Park. Nana. Namurog problema yung bata. Nana. Ano yun? Tabi po, Nuno. Fish bait. Sinan? Nagpupupo yan. Nagpupupo yan. Sino yung? Pupupo yun. Ano? Oo, nagpupupo yun. Tayo. Tama. Oo. Oh, ayan, oh. Oh. Nakalimutan niya magbra. Ayun, oh. Oh. Wow. Ang daming flowers. Wow. Yan. Oh. Dami. Ito palang dinadayo dito. Oh. Yan, ah. Daming tao.